Yebethunani anilibali kwaye niyamlanda umntu sana. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So nge-29 kaMeyi ibivoti ke apha eSouth Africa, abantu ke bavotile for different parties, and then ke ngoku uTata Mosamaseleko uye wafaka ifoto ekunye noTata uJacob Zuma eye yayisusa indaba. Le foto ke uyifake izolo the 30th of May, wafaka i-caption ethi "We stood firm." So abantu bathi hayibo wafaka "We stood firm" wena ubukhe wathi stood firm p because khange uposte anything edibene ne-MK before kuvotwe. So ithini into yakho ngoku? Babe besithi abanye into edibanisa noTata uJacob Zuma into yobana nina multiple women okanye ninesithembu, ayikho enye into that you have in common. Babe bemlanda ke abantu besithi not so long ago ubuyenza ivideo ucongratulator uSiboniso Duma ngoba ichairperson ye-ANC eKZN. So ithini ngoku into yakho sesukubona kwi-MK, and ke bephinde wabonwa efake ifoto kunye noPhanyaza oyi-chairperson ye-ANC eGauteng. So kuthiwa ngoku uyabona uba uTata uJacob Zuma ingathi MK yakhe ihamba phambili eKZN, seyicacile uba i-MK izophatha, so uyazisondeza ngoku. And then ke ngoku nationally I think i-ANC ibe i-DA and then ibe i-MK ne-EFF iza emva kwe-MK the last time I checked. So kuthiwa ke ngoku uMosamaseleko yi-opportunist. Abanye babe besithi abe careful because uyawube kanti uzihlukanisa neethenda zaseMzantsi Magic. Sayazi ke mos uba unomnakwethu unothando nesithembu ezomshado, khona le show ke yabantwana izingane zesithembu. So kuthiwa abe careful ngale bazisondeze kwi-MK, otherwise uzophulukana nokukhulu. Khanike nitsheke nina ke uba uTata Mosamaseleko i-opportunist ngoske abe kwicala le-MK kube bona iwina ebezawuthini kaloku sana xaba uhamba nabahambayo akashiyeki nabashiyekayo. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothini ubukele le video. Ndabona kwivideo elandelayo. Bye.